Сәләм, дуҫтар! Хәлдәрегеҙ, кәйефтәрегеҙ нисек? Ҡайҙа минең ярҙамсыларым? Ана улар, килегеҙ! Һаумыһығыҙ? Сәләм! Шаяндарым, матурҙарым, телевизор янына йыйылдығыҙмы? Беҙҙең менән бергә ҡушылып физзарядка эшләргә әҙерһегеҙме? Улайһа, борсаҡ тапшырыуын башлайбыҙ! Тәүге күнегеү муйын өсөн буласаҡ. Муйын бик мөһим функциялар үтәй. Баш, кәүҙәнең муйын өлөшө бик йомшаҡ урын. Шуға күрә күнекмәләр эшләгәндә бик һаҡ булырға кәрәк. Муйын өсөн күнекмәләрҙе әйҙәгеҙ башлайыҡ. Башлайбыҙ! Ҡулды билгә ҡуябыҙ, муйындарҙы һуҙабыҙ. Һуҙҙыҡ, башлайбыҙ. Уңға, һулға. Балалар, ә кемдең муйыны оҙон? Жирафтың! Эйе, дөрөҫ. Ысынлап та жирафтың муйыны оҙон. Һәм ул һәр ваҡыт төҙ генә йөрөй. Беҙгә лә төҙ генә йөрөргә кәрәк. Уңға, һулға. Уңға, һулға. Уңға, һулға. Ә хәҙер алға, артҡа. Алға, артҡа. Алға башты өйҙөк. Төҙ генә, артҡа. Алға, артҡа. Ә хәҙер муйындарҙы уң яҡҡа борҙоҡ. Һул яҡҡа борҙоҡ. Уң яҡҡа бороп ҡараныҡ. Хәҙер муйындарҙы өрөлтәбеҙ. Яйлап ҡына, яйлап ҡына. Башта бер яҡҡа, хәҙер икенсе яҡҡа. Ҡарағыҙ әле, аяҡ остарынан күҙҙе йүгертеп алдыҡ та, һулға борҙоҡ башты. Тағы ла аяҡ остарына ҡараныҡ та, уңға борҙоҡ башты. Килеп сығамы, дуҫтарым? Бергәләп эшләйек. Бер, ике. Туҡтаныҡ. Киләһе күнегеү бил һәм артҡа һөйәге өсөн файҙалы буласаҡ. Ҡулдарҙы күкрәк алдына йоҙаҡҡа ҡуйҙыҡ. Күкрәк һәм ҡулдар араһында һыу тулы ағас мискә тип күҙ алдына килтерегеҙ. Шуны түкмәй генә башта бер яҡҡа, шунан икенсе яҡҡа борорға кәрәк. Аңлашылдымы? Әйҙәгеҙ улайһа күнегеүҙе башлайыҡ. Иртәгә эшләй башлайым тигән һүҙеңде ташла. Гел дүшәмбегә ҡалдырма. Бөгөн сыныға башла. Булды. Ә хәҙер, шуҡтарым, бына былай. Сүгәләйбеҙ ҙә торабыҙ, эйеләбеҙ тағы ла. Берегеҙ ҙә тик тормағыҙ, бөтәгеҙгә ҡағыла. Башланыҡмы? Башланыҡ. Аяҡ осона тейҙерәбеҙ. Сүкәләйбеҙ, арҡалар төҙ. Ҡайҙа һеҙҙең терһәктәр? Бына. Бына һеҙҙең терһәктәр. Ә тубыҡтарығыҙ ҡайҙа? Бына. Бына һеҙҙең тубыҡтар. Яҡшы. Иғтибар менән генә киләһе күнегеүҙе ҡарағыҙ. Башта мин һеҙгә күрһәтәм, шунан һуң ҡабатларһығыҙ. Уң ҡулдың терһәге менән һул аяҡтың тубығына тейҙерергә кәрәк. Һәм киреһенсә, һул ҡулдың терһәге менән уң аяҡтың тубығына тейҙерергә кәрәк. Булдымы? Аңлашылдымы? Улайһа һикерешеп баҫтыҡ. Күнегеүҙе тиҙерәк башлайыҡ. 1, 2, 3, 4. Шунан һуң аяҡ осон тартабыҙ. Шулай. 1, 2. Хәҙер тиҙерәк эшләйек. Эй, яҡ йондоҙ, тик арҡаңды төҙ тот һәр ваҡыт һәм аяҡтарыңды нығыраҡ күтәр. Афарин! Һуңғы күнегеүгә күсәйек. Уңғандарым, беҙ бит бер урында оҙаҡ торорға яратмайбыҙ, шулаймы? Әйе! Әйҙәгеҙ, йүгереп алайыҡ. Йүгереү аяҡ мускулдарын нығыта. Ултырма, йүгерәйек бергәләп. Ҡапыл туҡтамайбыҙ, урындарҙа атлайбыҙ, атлайбыҙ. Тигеҙ генә тын алабыҙ. Уның өсөн танауҙан тын алабыҙ, ауыҙҙан сығарабыҙ. Дөрөҫ, атлайбыҙ. Тын алабыҙ, танауҙан сығарабыҙ ауыҙҙан. Ә хәҙер ҡулдар менән баҫтыҡ урындарҙа үрелдек, өҫкә, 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 үҫтек тә тип сығарҙыҡ ауыҙҙан, тағы ла үҫтек, тын алабыҙ. Тынды сығарабыҙ. Афарин, дуҫтар, ошоноң менән борсаҡ тапшырыуы тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушығыҙ. Һау булығыҙ.